Balu ku pu mas matula ing kekatamung Ginu, uling pigkaisa na katamu pu ngeni, bang kanita mamie tamu pung papuri at pagsamba king kekatamung Ginu. Amen po. Pwede pung pakibatyawan tanu mu, mampuri kayabe tamu yan. Ka-Shine Network tala pu rin, welcome tamu pu rin. Hello, hello. Yan. So, reta pung lagyu yu nandin, e kayu pa pung familiar, ne? Bawat ausan na pu, mangabigla, ikami ba ita, aku ba ita? So, sanayan ta ne pu. Kung nanu la pu retang lagyu tamu, ila na pu. Timo, inyang ikaming sabian na nung pastor, Shine Network. Ibig sabihin na pu ning Shine Network, serving Him in everything, ne? Nung nukarin king e gana-ganang pagkakataon, sitwasyun, maglingkud la ring Shine Network. Amen po. Ring kasakitan, kanuan, kalungkutan, ring Shine Network e la bumili king paglilingkud king Ginu. Amen po. Amen. Okay, bat reta pung lagyu kayu, ngareta nung Hana kayu, nung Ruth kayu, atin la pung meaning deta, i-declare ta la pu king life tamu. Reta pung giver, ne, maging giver ta pu. Ay, retang faithful, akit ta la pu ing katapatan da king kekatamung Ginu at karing kayabe tamu. Nung Ruth ka, passionate, dapat always tamung passionate, ne? Kung nanu man pu meaning deta. So, pasibayu pu, relax kayu mu pu ken, i-enjoy ye pu ing presence da ring bawat metung, at syempre, mas i-enjoy taya pu ing presensya nang Lord. Kapampangan tamu ngan pu mamaltuk, ne? Kakaintindi ta naman. Kaya ku ne pu pasakitan ing sarili kung mag-Tagalog, ne? So, bilang paunang kutang pu, kutnan da kayu, are you blessed? Yes. Amen. Are you blessed? Yes. Sino po yung pinagpapala dito? Yes. Taas ang kamay, ikaw ay. Yes. So, kita ngan pu, ne, blessed. Second question po, bakit po natin masasabi na tayo'y blessed? O ta sabi mu, pekakawe mu, blessed ku, blessed ku. Oo. Oo, king katawan pa kanu, ne? Pwede. Oo. Kaya bilbilan. So, nung nanu tamu, itamu ngan pu, migtas tamu gamat kasi proud tamu, itamu, blessed tamu. Ano nga ba ang basihan para masabi natin na tayo'y pinagpala? Nanung basihan? Bakit asabi tamung blessed tamu? Madalas pu, itamu, ing basihan tamu pu karing taung blessed. Munang-muna pung dili nanu yun? Mapera, ne? Opu, ne? Tutu pu, nung ing tau mapera ya, ay, pinagpala ita, blessed ita, maanti ita. O kaya naman pu, nung atin yang masanting saken, lawe tamu pu kaya, ay, blessed, ay, blessed ya. Tapos mag-post ya Facebook, blessed ya, ne? Kakadwa pu may, ay, kakatlu, may malaking bahay. Yan, makanyan la pu, ay, makaya, mabuti pa siya, pinagpala, may malaking bahay. Tapos, atin pa pu, ita pu, ing lawe ta pa pu king pinagpala, apin pu retang, lalu na pu ngeni summer, reta pu makapunta karing beach, makalibut-libut karing, ano, aliwa-aliwang lugar, aliwa-aliwang bansa. Di ba, ali mu basta-basta ordinary beach, diki white sand pa, black sand. Hanggang pula, ne? Ita ing lawe tamu karing blessed, ne? Isang makalibut na, diyan mu karin. O kaya naman pu, ing akala tamu king blessed, ita pung asasalili tamu dita, magarumalan, masanting a shoes, masanting a bag, o kaya naman pu itang makakapal a alas, ne, diyan pigla mu, bala tamu, tutula, basta gold, lagay pala, charing-charing la mu, nga. So, makanta pu ing lawe tamu, so, mipakapal ing kwintas na, singsing na, blessed ya. Ing sumala ya, ali ya, makanyan, ne. Ibat, oren pu ring madalas na basihan na pu ning tau na akala tamu blessed la, ala tamu pinagpala la, pag atin la pung makanta. At what if naman pu nung ala ya pung pera? What if naman pu nung e ya pu makapunta karing buri nang puntalan? O kaya naman pu ala yang masanting a bale, simple ya mu bale na, saktu ya mu pu, itang middle, makanyan. Blessed ya pu kanta. O kaya naman, ing malan na, ukay-ukay ya mu, ne? Ukay-ukay, talupa ku, ne? So, blessed ya pu kanta. Opu, ne, ayaw sta na pung blessed, pag kumanya, makanta. Pero, aminan tamu pu, ali, minsan, nung ala kang masanting a bale, Paglilinlang ya mu pu ning kalaban kekatamu ito. Minindset na mu pu, inumpluwensya ya mu pu ning tau, ing tau, bang katalawan ning makalunus ing sarili na. Na bala, pagaliw la king kekaretang pangmundung yaman, bala tamu pu, e tamu pinagpala, bala mu pu, e tamu blessed, ne? Kumbaga, panloloko ne mu pu ning kalaban kekatamu pu ito, ne? Paano nga ba malalaman ang tunay na pinagpala? So, kaya taya pu, pisabian taya pu ngeni, orasan a ini, nung ninu pu talaga retang tune pinagpala. Nanu ya pu talaga ing basihan na ning tune pinagpala ning Dios. Basa